Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini eh, saya membuat video itu tata cara membuat lubang lubang purus untuk bikin jendela ini. Itu menggunakan mesin profil. Ininya tidak boleh dikunci ya. Ini biar turun naik begini. Oke. Ini bagi yang belum mempunyai mesin pahat, mesin mortiser. Jadi kita bisa menggunakan mesin profil ini dengan menggunakan mata yang lurus begini. Ini ukurannya 6 mili. Oke. Yang pertama itu kita garis dulu sesuai ukuran yang ingin kita masukkan ke sini. Terus yang kedua kita bor dulu biar mudah untuk meratakannya. Oke, mari kita kerjakan. Oke, kita bor dulu menggunakan bor ukuran 8 mili. Oke, dibor dulu semua. Sudah seperti ini, baru kita gunakan mesin profil ukuran 6 mili. Ini kita pasang maksimal 4 cm kedalamannya. Oke, ini kedalamannya maksimal 4 cm. Oke, mari kita kerjakan. Ini tidak boleh dikunci ya, biar bisa naik turun.
Sambil dibuang sampahnya ya. Oke. Bila belum rata, mari kita ratakan lagi. Lalu kita pahat sedikit untuk sisinya biar petak. Oke, ini hasilnya. Mari kita lanjutkan. Low battery. Please charge. Low battery. Please charge. Power off. Oke, ini hasilnya ya. Terus kita coba. Oke, pas. Mantap kan? Rapat. Oke, sip.